Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nichacha Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I think the internet is very unstable. Yours, Guru Maharaj, or mine? Mine. Oh, okay. But now I can hear you okay. Okay. All right. So we're reading the Isopanisad and we're on mantra number 16. I will read the Sanskrit and the translation first. Pūṣann ekarṣe yama sūrya prājāpatya vyūha raśmīn samūha tejo yate rūpaṁ kalyāṇa-tamaṁ tate paśyāmi yo shavasho puruṣaḥ asmi. O my Lord, O primeval philosopher, maintainer of the universe, O regulating principle, destination of the pure devotees, well-wisher of the progenitors of mankind, please remove the effulgence of your transcendental rays, so that I can see your form of bliss. You are the eternal Supreme Personality of Godhead, like unto the sun, as am I. อ่านจากหนังสืออิโชปนิชัดบทที่ 16 คำแปลนะคะ โอ้องค์พระควานโอ้นักปราชญ์คนแรกโอ้ผู้อนุรักษ์จักรวาลโอ้หลักธรรมะจุดมุ่งหมายของสาวกผู้บริสุทธิ์ผู้ปรารถนาดีของบัมพบุรุษแห่งมนุษยชาติได้โปรดเคลื่อนแสงรัศมีทิพย์ของพระองค์ออกไปเพื่อข้าจะเห็นรูปลักษณ์อันปลื้มปิติสุขพระองค์ทรงเป็นองค์พระควานบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านิรันดรเสมือนดังข้าอยู่ในดวงอาทิตย์ From this mantra, we can understand that we have to go through the Brahmajyoti to come to the form of the Supreme Lord. จากสโลกนี้เนี่ยเราจะเข้าใจได้เลยว่าเราจะต้องกว่าเราจะเข้าใจถึงรูปมาถึงเห็นรูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยหรือรู้แจ้งถึงพระองค์เนี่ยเราจะต้องผ่านทางไปทางBrahmajyotiก่อน The form of the Supreme Lord is the original Supreme Absolute Truth, and the Brahmajyoti is coming from the Supreme Lord. แล้วก็เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยBrahmajyoti เนี่ยก็เป็นการรู้แจ้งสัจธรรมหนึ่งซึ่งมาจากพระองค์มาจากพระเจ้าสูงสุด So the absolute truth comes in three different ways. It comes as the Brahman, as Paramatma, and as Bhagavan. การรู้แจ้งสัจธรรมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันจะมาใน3รูปแบบก็คือในรูปแบบของBrahman, Paramatma แล้วก็ Bhagavan. And the supreme realization is to realize Bhagavan. การรู้แจ้งสูงสุดนี้เนี่ยคือการรู้แจ้ง Bhagavan. One who knows Bhagavan, he will also know Paramatma and Brahman. สำหรับบุคคลที่รู้ Bhagavan เนี่ยเขาจะรู้ Paramatma เขาจะรู้ Paramatma แล้วก็ Brahman. But if one only knows Brahman, he will not know about Paramatma and Bhagavan. แต่สำหรับบุคคลที่รู้แค่ในระดับของ Brahman เนี่ยเขาจะไม่รู้ Paramatma แล้วก็ Bhagavan. So we're reading Prabhupada's purport, and Prabhupada is quoting from Jiva Goswami,
from his Bhagavat Sandarbha. เราอ่านจากคำแปลคำอธิบายของศิลปภาซึ่งพระพาเนี่ยเอามาจากหนังสือ Bhagavatam Sandarbha โดย Jiva Goswami. Jiva Goswami wrote 6 different Sandarbhas, which are all discussing and explaining the teachings of Krishna consciousness. ศิลจีวะโกสวามีเนี่ยท่านได้เขียนสันดาร์ทั้งเล่มขึ้นมาซึ่ง6 เล่มนี้เนี่ยอธิบายเกี่ยวกับการรู้ที่ตนเสียสละใช้ต่อ Krishna. So he explains that if we understand the personality of Godhead, then we will have a full realization of the absolute truth. ตรงนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับที่ตรงนี้ได้เขียนไว้ว่าแนวคิดอันสมบูรณ์แห่งสัจธรรมสูงสุดคือการรู้ถึงองค์พระควานนั่นเอง The absolute truth is almighty and possesses all kinds of transcendental potencies. พระองค์เนี่ยทรงเป็นสัจธรรมสูงสุดและพระองค์เนี่ยทรงมีพลังอำนาจมากที่สุดแล้วก็มีทรงเป็นทิพย์โดยสมบูรณ์ But if one only knows the Brahman, if one is only realized to Brahma-joyti, then he does not know the full potency of the Absolute. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยมีความรู้แจ้งแค่ในระดับแห่งการรู้แจ้งของบรามานเนี่ยเขาเนี่ยจะยังไม่รู้ถึงส่วนอื่น If one knows the Brahma-joyti, he's got some realization, but not complete. ถ้าบุคคลรู้ถึงระดับ Brahma-jyoti เนี่ยเขาเนี่ยมีความรู้อยู่บางประการเท่านั้นแต่ว่าไม่ได้รู้อย่างเต็มอย่างสมบูรณ์แบบ So one who knows the Brahma-joyti is not wrong, but his realization is not complete. รู้ได้ว่า Brahma-jyoti เนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นความรู้ที่ผิดแต่แค่แปลว่าเป็นความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ So then Jiva Goswami describes the meaning of the word Bhagavan. Jiva Goswami เนี่ยเลยอธิบายความหมายของคำว่า Bhagavan. And he explains how Bhagavan is made up of 3 different syllables. Ba-ga-van. แล้วก็อธิบายถึงคำว่า Bhagavan ว่ามีพยางค์อยู่3พยางค์ก็คำว่า ba-ga แล้วก็ van. And he explains the meaning of each of these syllables. ท่านก็ทรงอธิบายเกี่ยวกับความหมายของแต่ละพยางค์ First of all, he said the syllable ba has 2 meanings. It means one who can fully maintain, and it also means one who is the guardian. และคำแรกเนี่ยพยางค์แรกให้ความหมายของคำว่า ba ไว้ซึ่งคำว่า ba เนี่ยจะหมายถึงผู้ที่อนุรักษ์โดยสมบูรณ์ Then the second syllable, ga, that means one who guides or leads or the creator. อนุรักษ์แล้วก็เป็นผู้ควบคุมอันที่ 1อันที่ 2เนี่ยคำว่ากะหมายถึงผู้นำหรือผู้สร้าง And then the third syllable, van, that means that every living being lives in him, and he also lives in every being. แล้วก็คำว่าว่านเนี่ยหมายแสดงให้เห็นถึงว่าสิ่งพระองค์เนี่ยทรงอยู่ในสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่ในพระองค์และพระองค์ก็ทรงอยู่ในทุกๆชีวิตเช่นกัน So the word Bhagavan means one who has infinite knowledge. Bhagavan เนี่ยเพราะฉะนั้นรวมแล้วสรุปแล้วนะคะว่า Bhagavan ก็จะหมายถึงเป็นผู้แทนความรู้ He also has potency and energy and opulence. ทรงมีอำนาจพลังงานความมั่งคั่ง And he has strength and influence. มีพละกำลังและมีอิทธิพล
all of these things have no touch of the material energy. ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยปราศจากการเจือปนของความหลงทางวัตถุ So then we should understand that the Supreme Lord maintains all of his pure devotees. ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าความจริงแล้วนะพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ดูแลสาวกของพระองค์ And he guides them how to make more progress. และพระองค์ก็ทรงนำทางว่าจะพัฒนาได้อย่างไรด้วยจะเจริญก้าวหน้าบนวิถีทาง Because the Lord, who is Bhagavan, he's the leader of the devotees. แล้วก็พอพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยผู้ที่เป็นบักวานพระองค์ทรงเป็นผู้นำของสาวกด้วย So he gives the result of devotional service. แล้วพระองค์ก็ทรงให้ผลของการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And the result of devotional service is that he gives himself to the devotees. ผลของการปฏิบัติการด้วยตนเสียสละรับใช้ก็คือพระองค์ทรงให้ตัวพระองค์เองกับสาวก And the devotees, they can see the Lord, they see him with their own eyes. แล้วก็สาวกเนี่ยจะได้เห็นคริสต์เนี่ยด้วยตาของเขาเอง Of course, that is the mercy of the Lord, that they're able to see him. และแน่นอนว่านั้นเนี่ยเป็นพระเมตตาของพระเจ้าของพระเจ้าที่ทำให้สาวกเนี่ยได้เห็น And the Lord helps the devotee to go back to Godhead. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงช่วยสาวกให้กลับไปหาพระองค์ด้วย To go to Goloka Vrindavan. ช่วยให้สาวกเนี่ยได้ไปถึงดาวเคราะห์ทิพย์โกโลกวรินดาบัน So because the Lord is the creator of everything, he can give everything to his devotees. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระองค์จึงสามารถที่จะให้ทุกอย่างกับสาวกของพระองค์ได้ He gives everything to the devotees so they're able to reach him. แล้วพระองค์เนี่ยทรงให้ทุกอย่างกับสาวกเพื่อที่สาวกเนี่ยจะสามารถเข้าถึงหรือมาถึงพระองค์ได้ And because the Lord is the original person, he is the cause of everything. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระผู้ว่าองค์เดิมอยู่แล้วแล้วพระองค์ก็ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวง So there is nothing which is not without his, everything is due to him. แต่มันก็ไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่ได้เป็นแหล่งกำเนิดที่มาจากพระองค์ He is the original cause. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดิมแท้ And the Supreme Lord is always enjoying. He's the supreme enjoyer, so he enjoys himself. แล้วก็แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นผู้รื่นรมด้วยตัวพระองค์เอง And ความรื่นรมก็มาจากพระองค์ when he enjoys, he will enjoy through his internal potency. แล้วเวลาที่พระองค์จะรื่นเริงหรือมีความสุขเนี่ยพระองค์ก็จะรื่นเริงโดยการให้พลังงานเบื้องสูงของพระองค์เนี่ยปรากฏ The internal potency means the spiritual world. พลังงานเบื้องสูงในที่นี้ก็หมายถึงโลกทิพย์นั่นเอง But the external potency, the material world, that is not exactly coming from Krishna. แต่ว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยซึ่งความจริงหรือว่าพลังงานเบื้องต่ำเนี่ยซึ่งความจริงไม่ได้มาจากคริชนาโดยตรง Yeah, the material world comes from the puruṣas. The puruṣas, they come from Krishna. เพราะว่าโลกวัตถุนี้เนี่ยปรากฏมาจากพุรุษะ
แล้วปุรุษะเนี่ยมาจากคริชนา Right. There are three puruṣas. There's the Mahavishnu, Garbhodakashayi Vishnu, and also Kshirodakashayi Vishnu. มีสามปุรุษะคือกรวดักชัยวิชณุแล้วก็การดักชัยวิชณุแล้วก็อีกอันหนึ่ง Kshirodakashayi. ชีรดักชัยวิชณุ And so these are the puruṣa. These are all expansions coming from the Supreme Lord. อันนี้เนี่ยเป็นภาคแบ่งแยกที่มาจากพระเจ้าสูงสุด And he arranges to maintain the material world by these different puruṣas, expansions. พระองค์ทรงแบ่งภาคเหล่านี้ออกมาเพื่อการสร้างของพระองค์พระปรากฏการณ์ So the living entities, all of us, we're also expansions of the Lord. และสิ่งมีชีวิตเนี่ยอย่างพวกเราก็เป็นส่วนที่แบ่งออกมาจากพระองค์ด้วยเช่นกัน Because we want to be the Lord ourselves, we want to imitate the Lord, so he allows us to come into the material world. เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นพระเจ้าเองเราอยากจะเป็นผู้ควบคุมเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ก็เลยทรงส่งเราเนี่ยให้มาในโลกวัตถุนี้ He allows us to enter into this material world, and we try to lord over the world. We want to enjoy it for ourselves, independent of the Supreme Lord. แต่ดังนั้นเราก็อยากจะรื่นเริงกับความสุขในโลกวัตถุนี้โดยที่ไม่ต้องการพระองค์ So because there's many different living entities, so the whole material world is brought, there's many different actions taking place in the world because there's so many different living entities. เพราะว่าในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตหลายอย่างมากที่มีอยู่ And we're allowed to try to lord over the material energy, to try to exploit it for our own enjoyment. แล้วเราก็พยายามที่จะหาความสุขกับธรรมชาติวัตถุนี้ But we should understand that actually we're never the ultimate controller. แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท้ายที่สุดเราจะต้องเข้าใจว่าความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ผู้ควบคุม The real controller in this world is actually the Supreme Lord Krishna himself. ผู้ควบคุมสูงสุดจริงๆในโลกนี้เนี่ยก็คือพระองค์เจ้าคริชนา And Krishna controls this world through his expansion as the Paramatma. คริชนาเนี่ยก็ทรงควบคุมดูแลโลกนี้ในรูปของปรมาตมา Paramatma is one of the puruṣas, right? It's Kshirodakashayi Vishnu. ปรมาตมาก็คือชิรดักชัยวิชณุ He's the super soul in the heart of all living entities. ก็คือเป็นองค์อภิวิญญาณที่อยู่ในหัวใจของทุกคนชิรดักชัย And at the same time, Kshirodakashayi Vishnu resides on Svetadvip, which is surrounded by the milk ocean. แล้วก็ชิรดักชัยวิชณุเนี่ยก็เป็นองค์เดียวกันที่นอนที่บรรทมอยู่ที่มหาสมุทรน้ำนม So it's a Vaikuntha planet, which is within the universe. แล้วก็คือที่ไวคุนทะที่โลกไวคุนทะที่โลกอิฐ So we should understand there's a big difference between the living entities and the Supreme Lord, the Paramatma. เราจะต้องเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตกับองค์อภิวิญญาณเนี่ยปรมาตมาเนี่ยมีความต่างกัน We are all souls, but we're not the super soul. เราทุกคนเนี่ยเป็นวิญญาณใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่อิสระวิญญาณ
หรือไม่ใช่อภิวิญญาณ The super soul is the controller, and we're controlled. เพราะว่าองค์อภิวิญญาณเนี่ยหรือเราจะเรียกว่าอิสระวิญญาณค่ะก็คือเป็นผู้ควบคุมแต่ว่าเราเนี่ยพันธวิญญาณเนี่ยเราเป็นผู้ถูกควบคุม So we're in a different position, different category, with big difference between the soul and the super soul. เราอยู่ในสองหมวดหมู่ที่แตกต่างกัน So the Paramatma cooperates withสถิตในร่างไหนก็แล้วแต่อภิวิญญาณก็จะตามไปด้วย You have the Paramatma is always the witness to the activities of the soul. ปรมาตมาเนี่ยแต่ว่าจะทำหน้าที่เป็นพยานให้กับกิจกรรมที่ดวงวิญญาณนั้นเนี่ยกระทำ Sometimes we compare the two souls to two birds in a tree. เราก็จะให้ตัวอย่างการเปรียบเทียบไว้เหมือนกับนกสองตัวบนต้นไม้ One bird is eating the fruit and the other bird is watching. นกตัวหนึ่งเนี่ยคือกำลังกินริ้นรสผลไม้อยู่ริ้นรสของผลของต้นไม้อยู่อีกตัวหนึ่งก็คือมองดู So the one bird which is eating the fruit, that is the soul, that is the living entity. แล้วก็ตัวที่กำลังกินผลไม้อยู่เนี่ยตัวนั้นหมายถึงสิ่งมีชีวิตนั่นเองหรือว่าอย่างเราที่เป็นดวงวิญญาณ And the one which is the witness, which is watching, that is the super soul. แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือผู้ที่ยืนก็คือนั่งมองอยู่เฉยๆเนี่ยนกที่นั่งมองอยู่เฉยๆก็คือเหมือนกับองค์อภิวิญญาณที่คอยเป็นพยานให้เฉยๆ And the super soul was there to help us and to remind us and to guide us. แล้วก็องค์อภิวิญญาณเนี่ยก็อยู่ที่นั่นก็จะคอยอยู่กับเราเพื่อที่จะคอยแนะนำเรา But we have independence. We get to do what we want. แต่เราก็มีอิสระในการเลือกที่จะกระทำโดยสมบูรณ์เราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ The Paramatma does not force us. ปรมาตมาเนี่ยจะไม่ได้บังคับอะไรเรา All right. So the Paramatma feature is everywhere. It's in the hearts of all living entities and it's in all atoms everywhere. ปรมาตมาเนี่ยทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งอยู่กับทุกสิ่งมีชีวิตแล้วก็อยู่กับทุกอะตอมด้วย So it's in even for different places which are waking and sleeping. It's there. แล้วก็ทรงอยู่ในสถานที่ที่แม้แต่จะเป็นสถานที่ที่นอนหรือว่าสถานที่ที่ตื่น And there are different types of souls. We have liberated souls and conditioned souls, but both the souls are Brahman. แล้วเราก็มีประเภทดวงวิญญาณที่ต่างกันด้วยก็คือมีดวงวิญญาณที่เป็นดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นแล้วก็ดวงวิญญาณที่ยังถูกพัฒนาการในโลกวัตถุนี้อยู่ So both the Paramatma and the Brahman, they come from the Supreme Lord. แล้วก็ทั้งบรามานแล้วก็ปรมาตมาเนี่ยแต่ทั้งสองเนี่ยมาจากองค์พระขวาน Everything that exists has to come from the Supreme Lord. ทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยมันจะต้องมาจากองค์พระขวาน So the Paramatma is his expansion. ปรมาตมาเนี่ย
เป็นภาคแบ่งแยกของพระองค์ And the living entities, they're all the energy of the Lord. และสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็เป็นพลังงานของพระองค์ And we've got conditioned souls and liberated souls. แล้วเราก็มีดวงวิญญาณที่ถูกพัฒนาการและดวงวิญญาณผู้หลุดพ้น But Paramatma is never affected by the material energy. แต่ปรมาตมาเนี่ยไม่เคยส่งผลกระทบไม่เคยถูกผลกระทบจากพลังงานของโลกวัตถุนี้เลย So if one understands this knowledge, then they will engage in devotional service to the Supreme Lord. เมื่อบุคคลเนี่ยเข้าใจความรู้ตรงนี้อย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะปฏิบัติตนในการรับใช้องค์รับใช้พระเจ้าสูงสุด So the pure devotee who knows this, he will be very attached to the Lord. สาวผู้บริสุทธิ์ที่รู้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีความยึดติดกับพระเจ้ากับพระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างมาก And when the devotee will meet with other devotees, they will glorify the Lord. แล้วเวลาสาวกได้เจอกับสาวกอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมานั่งสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า And they will talk about the Lord's different transcendental activities. จะมาพูดถึงกิจกรรมและกิจกรรมทิพย์ต่างๆของพระผู้เป็นเจ้า But if somebody may be he's not a pure devotee, but he's understood something. He's understood that he's not the body, so he knows he's Brahman, or he's understood Paramatma, the Lord in the heart. So they cannot understand devotional service. แล้วถ้าสมมติบุคคลเนี่ยยังไม่เข้าใจยังไม่ยอมรับเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของพระองค์ว่าพระผู้เป็นเจ้าก็สามารถมีรูปลักษณ์ได้เหมือนกันว่าพระเจ้ามีแขนได้พระเจ้ามีขาได้ถ้าเขายังไม่ยอมรับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ยอมรับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์เช่นกัน So Krishna always gives special help, special attention to his devotees. คริชนาเนี่ยจะทรงให้ความสนใจพิเศษกับสาวกของพระองค์อยู่เสมอ He will help them. He will take away the ignorance in their heart. แล้วคริชนาเนี่ยจะช่วยเอาอวิชชาจากในใจเขาเนี่ยออกไป And he'll give the special knowledge they need to understand him more. แล้วคริชนาก็จะให้ปัญญาพิเศษสำหรับเขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะเข้าใจคริชนาได้ But people who are not devotees, they may be philosophers or yogis, they cannot understand how Krishna helps the devotees. แต่ว่าสำหรับบุคคลที่เป็นที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเป็นนักปรัชญาอะไรเงี้ยเขาจะไม่เชื่อเป็นนักคาดคะเนเขาจะไม่เชื่อว่าคริชนาช่วยสาวกของพระองค์อย่างไร These philosophers and yogis, they try to do everything themselves by their own efforts. นักปราชญ์และนักคาดคะเนเนี่ยเขาจะพยายามที่จะทำพวกโยกีเขาจะพยายามทำเองด้วยจินตนาการของเขาเอง Just like there are two ways. One is to get knowledge coming down, and the other way is to get the knowledge coming up. เพราะว่าก็จะมีในลักษณะของความรู้ที่ทำให้เราไปข้างล่างและความรู้ที่ทำให้เราไปข้างบน We give the example. If the boy wants to know who is his father, he can go to every man and he asks the man, "Are you my father? Are you my father? Are you my father?" He may never find his father. It will be very hard work to find his father. But if he asks his mother can immediately tell him who is your father. ตัวอย่างก็คือเมื่อเด็กเนี่ย
เมื่อเราอยากจะรู้ว่าพ่อของเราเมื่อเด็กอยากจะรู้ว่าพ่อของเด็กเนี่ยเป็นใครเด็กเนี่ยมันต้องไปนั่งตามหาโดยไปถามทุกคนว่าพ่อผมเป็นใครพ่อผมเป็นใครอันนั้นน่าจะเป็นการยากแต่ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยถามแม่ของตนเองว่าพ่อเป็นใครเนี่ยเด็กจะได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็เป็นจะเป็นถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายดู And there are two animals, just like there's a monkey. The monkey will carry his young chimp. How does the monkey carry the young chimp? He will put the chimp on his back, and the chimp has to hold on. And the mother monkey, the young chimp is holding on to the mother, and the big mother, she's moving, going from one tree to another tree. So sometimes the young monkey will fall off. เหมือนกันกับตัวอย่างของลิงเพราะลิงเนี่ยเวลามีลูกเนี่ยเขาก็จะเอาลูกเนี่ยไปเก็บไว้ตรงอกแล้วลูกจะกอดเขาไว้แน่นแล้วก็แม่ก็จะกระโดดไปนี่กระโดดมานี่ลูกก็จะยัง But the cat, when she has kittens, she will take the young kitten and she will hold the young kitten in her jaws. She will hold the kitten and she will go and she won't drop the kitten. She takes care of the kitten. The kitten is very safe in the jaws of his mother. เหมือนกับตัวอย่างของแมวก็เช่นกันแมวเนี่ยเวลาเขาเกิดมีลูกมาเนี่ยเขาจะคาบลูกไปแต่การคาบของแม่แมวเนี่ยมันคือความปลอดภัยมากที่สุดสำหรับลูกแมว So the same way the devotees are like the kitten in the jaws of the cat. สำหรับสาวกเนี่ยเหมือนกันเหมือนกับเป็นลูกลิงแล้วก็เป็นลูกแมว But the yogi and the philosopher, they're like the young monkey on the back of the mother. They can fall off at any time. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักปรัชญาหรือว่านักที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็เหมือนกับลูกลิงที่เกาะหลังลิงที่อาจจะตกลงไปเมื่อไหร่ก็ได้ They have to depend on their own strength to hold on. เขาต้องเชื่อในความแข็งแรงของตนเองเพื่อที่จะเอาตัวเองให้รอด So then, just to finish this purport, Prabhupada quotes a verse from the Kalyāṇa-tamaṁ, and he said that the Lord can be known only by those who He gives mercy to. แล้วก็ในตอนสุดท้ายเนี่ยจากคาถาอุปนิชัดพระทรงตรัสว่าองค์พระควานทรงรู้ได้โดยบุคคลที่พระองค์ทรงชื่นชอบเท่านั้นหรือบุคคลที่พระองค์ทรงให้พระเมตตา Yeah. The Lord can reveal Himself to the people He wants. He doesn't reveal Himself to everyone, but to certain people He will reveal Himself. พระองค์เนี่ยจะทรงไม่ปรากฏให้กับบุคคลแต่พระองค์เนี่ยจะทรงปรากฏให้กับบุคคลที่พระองค์ต้องการที่จะปรากฏให้หรือว่าพระองค์ชอบ So which people get the mercy? These are the pure devotees. Krishna gives His mercy to His pure devotees. แล้วก็บอกว่าแล้วบุคคลประเภทไหนที่พระองค์เนี่ยจะทรงให้ความสำคัญหรือว่าให้เมตตาพิเศษนี้นะพระองค์จะให้กับใคร So if we want to get the mercy of Krishna, if we want to get the special blessing, we have to go beyond the Brahma Jyoti. ถ้าเกิดเราอยากจะได้พระเมตตาจากพระองค์เนี่ยก็คือเราจะต้องไปเหนือบรมโจติ Okay, so we're going to go on now. Mantra 17. จะอ่านกันต่อในบทมนต์ที่17นะคะ Vayur anilam amritam atedam bashmantam shariram om krato smara kritam smara krato smara kritam smara. Translation. Let this temporary body be burned to ashes, and let the air of life be merged with the totality of air. Now, O my Lord,
please remember all my sacrifices, and because you are the ultimate beneficiary, please remember all that I have done for you. คำแปลขอให้ร่างกายอันไม่ถาวรนี้ถูกเผาเป็นเท่าฐานขอให้ลมปราณแห่งชีวิตกลืนเข้าไปในอากาศทั้งหมดบัดนี้โอ้องค์พระควานได้โปรดจำการบูชาของข้าทั้งหมดเนื่องจากทรงเป็นผู้ให้ประโยชน์สูงสุดได้โปรดทรงจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าได้ทำไปเพื่อพระองค์ So this is a prayer which a person would offer at the time, maybe just before leaving the body. อันนี้เป็นบทมนต์ที่สาวเนี่ยอาจจะกล่าวถึงตอนที่ตัวเองทิ้งร่าง We may pray to Krishna, please remember how I tried to serve you. เราอาจจะปรารถนาต่อพระเจ้าได้โปรดระลึกถึงกิจกรรมที่ข้าพเจ้าพยายามที่จะทำการรับใช้พระองค์ Because we know we're leaving one body, we have to go some other place. So we want to be sure we can go to a good place where we continue to serve Krishna. เราจะต้องมั่นใจว่าเราจะหลังจากที่เราทิ้งร่างนี้ไปแล้วเราจะไปอีกที่หนึ่งที่มันเป็นที่ที่ดี All right, so Prabhupada's purport begins. The temporary material body is certainly a foreign dress. แต่พระว่าทรงให้คำอธิบายโดยกล่าวว่าร่างกายวัตถุที่ไม่ถาวรนี้แน่นอนว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มภายนอก The Bhagavad Gita clearly says, after the destruction of the material body, the living entity is not annihilated, nor does he lose his identity. ร่างวัตถุถูกทำลายไปสิ่งมีชีวิตไม่ถูกทำลายและไม่สูญเสียบุคลิกภาพของตน From the Bhagavad Gita, that for the soul there is no สำหรับดวงวิญญาณแล้วมันไม่มีการเกิดและไม่มีการตาย or cut by a weapon. ดวงวิญญาณเนี่ยไม่สามารถถูกเผาไหม้ได้ด้วยไฟหรืออาวุธได้ And we always exist, we're always individuals, we're always soul. แล้วเราก็เป็นปัจเจก Krishna says in the Bhagavad Gita, Nat vevaham jatu nasham natvam mene janadipa nachaivan na bhavishyama sarvevayam ataparam. Never was there a time when I did not exist, nor you, nor all these kings, nor in the future will any of us cease to be. กฤษณะตรัสในพระคัมภีร์ว่ามันไม่มีตอนไหนเลยที่ตัวข้าตัวเธอหรือว่ากษัตริย์เหล่านี้ทั้งหมดไม่มีชีวิตอยู่แล้วมันก็จะไม่มีแบบนั้นในอนาคต So we always exist, but we don't exist in the material body. We exist as spirit souls. ก็นั้นก็หมายความว่าเราปรากฏอยู่เสมอแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ปรากฏในร่างวัตถุนี้แต่เราก็ปรากฏแต่ว่าเราปรากฏในรูปของดวงวิญญาณ We've had many different bodies. แต่ก็มีร่างกายเยอะแยะมากมาย Sometimes we're a man, sometimes we're a woman. บางครั้งเนี่ยเราเป็นผู้หญิงบางครั้งเราปรากฏเป็นผู้ชาย Sometimes we may take a body in the heavenly planets and be a demigod. บางครั้งเราเกิดที่โลกสวรรค์แล้วก็เป็นเทวดา Sometimes we may even go and become even Lord Brahma or King Indra. บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นพระพรหมหรือว่าเป็นพระอินทร์ And sometimes we may go down to the hellish planets and we may suffer and we may have to suffer for all of our sins. บางครั้งเราก็ต้องไปนรกเพื่อที่จะ
รับผลบาปที่เราได้กระทำไปทั้งหมด And then we may take a body of an animal, like a dog or a pig. แล้วบางครั้งเราก็ต้องเป็นร่างสุนัขหรือว่าร่างสุกร So, Hare Krishna. Chinese devotee cannot hear. Hare Krishna. Yes, Gurumaharaj. Are they saying they cannot hear? Did they tell you? Yes, Gurumaharaj. They tell me in this chat box. Oh. Who told you? Who wrote? This one is Padmalochan Prabhu wrote. Well, he cannot hear either? He's not Chinese. Yes, I cannot hear. Yeah, that's what he said. What's going on? Let's ask Tina to listen. Okay. Can we ask someone, Gurumaharaj? Yeah, who's translating there today? Tosi Gopinath, are you there? Or yes, are you translating? Tosi Gopinath, you take that woman, ma? You went ma? I think she's translating, then you will not hear her, Gurumaharaj. Wow, I just asked her if she's translating. Okay. Well, you said they can't hear. Yeah, that's what they say. They've been writing something in Chinese, but I don't understand. Really? So. Tosi Gopinath, how is everything? Are you getting are you hearing okay? Padmalochan Prabhu, are you there? Unmute me, okay. Okay, I have to unmute him. Where is he? Can you raise your hand, Guruji? I cannot see you. There are so many. Okay, got it. Okay, Guruji. Hare Krishna, Guru Maharaj. So they had chatted in the Mandarin language, and I immediately translated it. It basically says we cannot hear. And then when I try to toggle between Mandarin and English, I could also not hear. So. Okay. Well, the line is unstable. That's the problem. It's nothing we can do about it. It's just that the internet connection is unstable. Oh, okay. Here, Tulasi Mataji said she can hear your words, Guru Maharaj, but yeah, but when she speaks, you cannot hear her. That's right. Okay. Yeah. Yeah, I was just translating the text, which was coming in Mandarin. Yeah, and I also tried to toggle, but it was not working. But okay. Is it okay now, bro? Please check and let me know. Yeah, I mean... Tulsi Mataji, can you speak? I'm going into the Chinese Mandarin. No. Tulsi Gopinath, Mataji? No, just can't hear. Okay, maybe I can remove her and then try to put her again. Okay, Mataji. Hare Krishna. Yeah, okay, I can try that. Okay, now I think okay.
Okay? Yes, Maharaj. All right, so we're explaining that the living entity keeps his identity as a spirit soul, but we take many different bodies. แต่ว่าสิ่งร่างดวงวิญญาณเนี่ยคือจะมีความเป็นปัจเจกอยู่แล้วส่วนตัวแต่ว่าจะมีการรับเอาร่างวัตถุเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป So we should understand our identity is spiritual, not material. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเราคือเป็นทิพย์ไม่ใช่เป็นวัตถุ And our identity is the soul, not the body. แล้วก็ของเราก็คือเราเป็นดวงวิญญาณไม่ใช่ร่างกาย And Prabhupada also adds that we're never there's no. เราบอกว่าเราไม่เคยที่จะไม่มีความไม่มีรูปลักษณ์อยู่เลยแต่เราเนี่ยมี The material, and Prabhupada said actually the material body that doesn't have a form, but it takes a form according to the living entity. ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยร่างดวงวิญญาณเนี่ยมันก็ไปตามร่างที่เป็นไปตามกิจกรรมวัตถุที่เรากระทำไว้ So the material dress doesn't have a form. แล้วก็ร่างวัตถุนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีร่างกายมันไม่มีรูปลักษณ์ And no living entity is without a form. Every living entity has some kind of form. ไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่ไม่มีรูปลักษณ์ทุกสิ่งมีชีวิตมีรูปลักษณ์ด้วยกันทั้งนั้น And if people think they don't have a form, then they're in ignorance. และถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยคิดว่าไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยเขาเนี่ยอยู่ในความหลง And from this mantra we can see that the living entity continues to exist even after the end of the material body. แล้วเราก็สามารถเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะยังคงมีอยู่ถึงแม้ว่าร่างกายวัตถุของเขาเนี่ยมันจะจบลง So one time Prabhupada was in America and he went to visit one colony where a lot of young people were living on a farm. แล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยตอนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยพระพานก็ไปข้างนอกแล้วก็เหมือนกับเป็นฟาร์มแล้วก็มีคนอยู่เต็ม And these young people, you know, it was the 1960s, and these young people were like hippies, and they decided that they should all just go naked. They didn't wear any clothes. แล้วก็เราตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณ1960แล้วในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตอนที่มีพวกฮิปปี้อยู่เยอะมากทำให้พวกฮิปปี้ก็คือจะไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย So Prabhupada was chanting and he opened his eyes and he was surprised to see the audience that all the young people were sitting there and none of them had any clothes on. แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นแต่ว่าแล้วก็วัยรุ่นทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีใครสวมใส่เสื้อผ้าอะไร So Prabhupada explained to them, he said, oh, you like to get free from the coverings of the material body. เซอร์พวานเห็นพวกเขาเนี่ยเซอร์พวานก็บอกว่าเธอเนี่ยอยากจะเป็นอิสระจากการควบคุมของร่างวัตถุนี้ใช่ไหม You're enjoying uncovering yourselves to get free of all this covering. แล้วก็ผู้คนเนี่ยอยู่ที่นั่นแต่ว่าเขาเนี่ยถูกปกคลุมอยู่ We see today with the COVID, there are many people very much against wearing a mask
They think it's very wrong to wear a mask, to cover yourself with a mask. แล้วก็แม้โลกปัจจุบันเราสามารถเห็นได้ผู้คนเนี่ยสวมใส่หน้ากากแล้วก็มันก็ดูแบบไม่ค่อยสะดวกสบายมากขนาด They think, no, we should just let people see ourselves. We should be able to see who everybody is. We shouldn't have to cover ourselves with a mask over our face. แล้วก็สมัยนั้นเนี่ยสมัยนี้เราแทบจะมองไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครกันแน่เพราะว่าทุกคนเนี่ยถูกปกคลุมถูกปิดไปด้วยแมสใส่แมสกัน So Prabhupada explained to these young people, he said, yes, you've got free of the covering, you've uncovered your bodies, but your body is also covering your soul. Wouldn't you like to get free of the covering over your soul? And so all the young people said, yes, we would like that. แล้วก็บอกว่าแล้วพระพานก็ใช้ปรัชญานั้นมาคุยกับพวกเขาบอกว่าแล้วเธอรู้ไหมว่าความจริงเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยร่างกายวัตถุนี้เนี่ยมันก็ปกคลุมดวงวิญญาณที่อยู่ภายในอยู่แล้วเธอไม่อยากจะเผยหรือว่ารู้จักตัวตนที่แท้จริงของตนเองโดยที่ให้เผยตรงนี้ออกมาเนี่ย So Prabhupada said to get free of the covering of the soul, you have to chant this Hare Krishna mantra. แต่เสด็จพระพานก็บอกว่าถ้าเพื่อที่จะเอาออกไปแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือเธอจะต้องสวด Hare Krishna มหามันตรา So in this way, many of these young people became devotees of Krishna. และในลักษณะนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็เป็นสาวกของ Krishna. So in the material world, the material nature shows many wonderful creations. ในโลกวัตถุนี้เนี่ยมีปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์มากมาย We see so many wonderful different bodies of different living entities are made. แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตที่สวยงามมากมาย And they're given different bodies according to their conditions in which they live. แล้วก็เขาเนี่ยก็มีกฎที่ให้พวกเขาเนี่ยอยู่ในที่นั่นที่เขาอยู่ We can see creatures like in Russia, there's bears. They have bears who live in the forests, and the bears, they can tolerate the cold, and they will find they can go into the icy water, and they will stand very still in the very cold water, and they wait for the fish to come. And when a fish comes, they will grab it with their hands. They have to be very quick. เหมือนกับการจับปลาซึ่งเขาเนี่ยจะต้องมีการจับปลาที่เร็วมากเพราะว่าเวลาปลามาเนี่ยก็จะต้องรีบจับไม่งั้นมันก็จะจับไม่ได้ And in Africa, you have animals like the giraffe, and they have a big long neck and long legs. They can run fast, and they're very tall. แล้วก็ที่เหมือนกับที่เซาท์แอฟริกาเนี่ยเขาก็จะมีจีราฟที่คอยาวมากแล้วก็วิ่งได้เร็วมาก And then there's birds, they fly in the sky, and they have good eyesight. They can see things down on the ground. They'll come and catch them, get something to eat. แล้วก็เขาก็ต้องงอหัวลงมาเพื่อที่จะหาหญ้าหาอะไรกิน So different living entities are given different kinds of bodies just for their eating and sleeping and mating and defending. เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
คนจะทำกันแค่นั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่เขาจะทำก็คือการกินนอนร่วมเพศและป้องกันตัว And we see animals like the pig. They get a body which is suitable for eating their food. แล้วก็บางสัตว์บางตัวเนี่ยก็จะคอยหวงว่าอย่าให้ใครมากิน Hare Krishna. Hare Krishna, Tosi, yes? Can you hear me? yes Yes, we can hear you. Oh, Can you? excellent. Can you? Manager, can you send me the Chinese? อ๋อโอเคโอเคโอเค yes Guru Maharaj Okay, so the living. So, 有中国翻译了。有声音 Is that okay? yeah. Okay. So somebody wants to eat flesh. They want to eat the animal, the flesh of the animal, or taste the blood. So they get a body like that. They get a body like a tiger with teeth and claws. ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบที่จะกินอะไรสดๆแล้วก็ชอบกินเนื้อสดเนี่ยเขาก็จะได้รับร่างที่เป็นร่างสัตว์ใหญ่ที่กินสัตว์ดิบ But we see the human body, that's not meant for eating meat. แต่ถ้าเกิดเราดูร่างมนุษย์แล้วเนี่ยร่างมนุษย์จะไม่ได้หมายไว้เพื่อให้เรากินเนื้อสัตว์ And we don't want to eat food like the pig. และเราก็ไม่อยากจะกินอาหารที่เหมือนหมู No, the human body is made that we're meant to eat food like fruit and vegetables. เพราะว่าร่างมนุษย์เนี่ยหมายไว้ให้เรากินอาหารแบบแบบผลไม้ So the body of the human being is made in such a way it's meant to be vegetarian. ร่างมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้กินพืช The body is designed just so that we can eat easily fruit and vegetables and grains. ร่างกายเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อที่ให้เราเนี่ยกินพวกพืชผักธัญญาหาร Okay, we will stop and ask if there's any questions. โอเควันนี้เราจะจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะคะถามว่าใครมีคำถามอะไรไหมคะ Yuvati Sati Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Do I understand correctly that living entities are coming from Supreme Lord directly, and material energy isn't? It is coming from puruṣas, and that is because we are feeling ourselves so bad in material world. โอเคคำถามของมาจีนะคะบอกว่าอยากรู้ว่าฉันเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาโดยตรงจากองค์พระควานแต่ว่าปรากฏการณ์ทางวัตถุเนี่ยผ่านทางปุรุษะแบบนี้ No. ถูกไหม In the material world, the bodies are not coming directly from the Supreme Lord. ในโลกวัตถุนี้เนี่ยร่างกายวัตถุเนี่ยไม่ได้มาโดยตรงจากพระพุทธเจ้าสูงสุด The bodies are coming from Brahma. Brahma makes the bodies. ร่างวัตถุนี้เนี่ยมาจากบรหมพระพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้าง The gopis, they were not pleased with Brahma because he made the body in such a way that their eyes always blink. And they said it's not fair because we can't see Krishna all the time.
แล้วโกปีเนี่ยไม่พอใจบรหมแล้วบอกว่าไม่พอใจพระพรหมบอกพระพรหมเนี่ยทำไมถึงสร้างร่างมนุษย์มาแบบนี้ว่าดวงตาเนี่ยจะต้องมีการกระพริบอยู่เสมอ So the bodies, there's 8,400,000 different species of life. สำหรับร่างวัตถุนี้เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด1,800,000 And 8,400,000 เผ่าพันธุ์ and we're told there's 400,000 different human species. แล้วข้อมูลที่ได้กล่าวมาก็คือมีแค่ร่างมนุษย์เนี่ยประมาณ 400,000 เผ่าพันธุ์เท่านั้น We can see the different human bodies. We see how some bodies are white and some bodies are black and some bodies are yellow, different colors of skin. เราก็เห็นได้ว่าสีผิวก็แตกต่างกันไปบางคนผิวเหลืองๆนิดนึงบางคนผิวขาวผิวคล้ำผิวดำ And we see different facial features, sometimes the eyes, just like Western people, they often have blue eyes, but people in other countries, in India, they don't usually have blue eyes, they will have brown eyes. แล้วก็แม้แต่ดวงตาก็แล้วแต่คนจากฝั่งภาคยุโรปเนี่ยเขาจะมีตาสีฟ้าตาสีเทาอะไรอย่างนี้ที่สวยงามแต่ถ้ามาฝั่งเอเชียเนี่ยเราก็จะเจอคนตาสีน้ำตาลสีดำ So we see hair, people from Europe, they have different colors of hair, they have brown hair and blonde hair, but people from China and from India, they will have black hair. แล้วก็จากคนจากฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะมีสีผมที่แตกต่างกันไปด้วยเขาจะมีสีผมบรอนซ์สีผมอะไรถ้าเป็นฝั่งเอเชียก็จะเป็นผมดำ So the bodies are made by Brahma, not by Krishna. ดังร่างวัตถุนี้เนี่ยถูกสร้างโดยพระพรหมไม่ใช่คริชนา Krishna empowers. We heard Krishna doesn't touch. He doesn't have much connection with the material energy. He's aloof from the material energy. คริชนาเนี่ยทรงไม่ได้กระทำเองแต่พระองค์เนี่ยทรงให้พลังให้ทรงแค่แบบว่าให้พลังกับพระพรหมในการที่จะสร้างได้ It's his separated energy. เป็นพลังงานที่แบ่งแยก But in the spiritual world, Krishna has a form and he has a body. Now our bodies are made like Krishna's body. แล้วแต่พอแต่คริชนาเนี่ยทรงมีรูปลักษณ์ทิพย์พิเศษของพระองค์ที่โลกทิพย์แต่ว่าร่างของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เหมือนให้แบบว่าคล้ายกับคริชนามาก 2 hands, 2 eyes, 1 nose, 1 mouth. มี2 แขน 2 ขา 1 จมูก 2 ตา 2 หู 1 ปาก We see sometimes people like Brahma has 4 heads, many can have many heads. เราเห็นได้อย่างพระพรหมความจริงพระพรหมมี4 เสียนหรือ 4 หัวนั่นเองแบบนั้นก็สามารถสร้างได้ความจริง And we see in Vaikuntha, living entities have 4 arms. So sometimes some living entities have more than 2 arms. แล้วก็ที่ไวคุนทะเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมนุษย์ที่นั้นจะมีมือทั้งหมด4มือด้วยกันแต่ว่าเราที่โลกนี้เรามีแค่2 มือ So we're made in the image of Krishna because we want to be the controller. So we're given a body which looks like Krishna, but it's not eternal.
Krishna has the eternal body, we just have a temporary body. เราเนี่ยมีร่างที่ไม่ถาวรแต่ว่าคริชนาเนี่ยเป็นร่างที่ถาวร Yes, Guru Maharaj, but what about our souls? Are our souls coming from Krishna? Yes, we're all part of Krishna. Krishna says in the Bhagavad Gita, Mame Vamsa Jiva Loke Jiva Bhuta Sanatana, that the living entities are eternally my parts and parcels. We're eternally part of Krishna. We have a connection to Krishna. But we give the example like sparks coming from the fire. ก็พูดถึงว่าแล้วดวงวิญญาณมันจะก็ถามถึงดวงวิญญาณแล้วมาจากคริชนาไหมคุณมาบอกว่าใช่นะดวงวิญญาณเนี่ยมาจากคริชนาเป็นละอองอนุที่มาจากคริชนาเราให้ตัวอย่างเหมือนกับกองไฟแล้วก็สะเก็ดไฟดวงสิ่งมีชีวิตเนี่ยเหมือนกับสะเก็ดไฟแล้วก็กองไฟอันใหญ่มาถึงมาก็คือคริชนา We're eternal. We're eternally existing. เรามีสม So it's not that we took birth. เรามีชีวิตอยู่เสมอเป็นธรรมชาติของดวงวิญญาณ We have the eternal relationship with Krishna, as spirit souls. เรามีความสัมพันธ์พิเศษกับวิญญาณ But we turned away from Krishna. แต่เราเนี่ยไม่หันหน้าหาคริชนา Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna ครับ มาตาจี เดชนะคะ ข้อสงสัยของผมคือเกี่ยวกับปัญจาลาตะครับว่าปัญจาลาตะมีความสำคัญกับแวสนวะยังไงครับ His question is regarding the Pancharatra. How does it relate to Vaishnava? The what? อะไรนะคะปัญจรัตตะอะคะ ใช่ครับ ปัญจรัตตะกุลมาราช he said like that I don't know มันคืออะไรอะคะมันคืออะไรปัญจรัต I don't know There's Pancharatriki. Is he talking about the Pancharatriki system? Or is he talking about the Pancharatnas? There's books. Some shastras called Pancharatna. หมายถึงอะไรเหรอคะอันนี้คืออันนี้เป็นคัมภีร์ในแวสนวะครับเป็นคัมภีร์ The book Guru Maharaj you mean the book It's about worship Guru Maharaj. It's about what? About worship Guru Maharaj. Oh, about worship, yeah. Pancharatriki, I think. So what does he want to know about it? อยากจะรู้อะไรคะเกี่ยวกับนั้นคืออยากจะรู้ว่าอะไรคำถามคืออะไรนะคะคือผมอยากรู้ทราบเกี่ยวกับว่าปัญจาลวิถีของปัญจาลาตะมีความสำคัญอย่างไรกับการวิถีของไวสนวะครับ So he want to know that are we following that or how it's important for us Well, if we worship the deities, yeah, we follow that. ถ้าเราบูชาพระปฏิมานะคะเราก็ปฏิบัติตามอันนั้นแหละ Of course, to worship the deity, you have to be you have to be initiated as a brahmana to worship the deity. ถ้าเกิดว่าจะทำการบูชาพระปฏิมาเนี่ยก็คือเราก็ต้องได้รับการอุปสมบทครั้งที่สองเป็นบรามณะ So Pancharatnas, the system of deity worship described there is not for everyone, it's for brahmanas.
หนังสือนี้เนี่ยได้เขียนไว้ให้ได้แนะนำไว้ให้ไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่สำหรับบราหมณะ So the people who are worshipping the deities, they follow. Yes, they use that. สำหรับสาวกที่บูชาพระปฏิมาก็จะใช้ก็จะปฏิบัติตาม Worship the deities done according to scriptures. การบูชาพระปฏิมาเนี่ยเป็นไปตามพระเวทคำแนะนำของพระเวท And there's a standard by which we have to do the deity worship. The standard is you must be twice initiated as a brahmana. แต่มันก็จะมีสแตนดาร์ดของมันสแตนดาร์ดก็คือจะต้องเป็นบุคคลที่ได้รับการอุปสมบทครั้งที่2แล้ว Yes. You understand, Prabhu? Kojai Mai? I understand, Guru Maharaj. Thank you very much to your explanation, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. All right. Some other questions are there? Yes, Guru Maharaj, we have like 4 more. Okay. Shaya Mataji, please. Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanavad Pranam, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I saw Harinam movement join the protesting in abroad country. So my question is it suitable to mix devotional service with material activity? So how about your opinion, Guru Maharaj? What do you mean? What are they doing? They're doing Harinam by the political protest? Yes, something like that. Well, not really. Of course, we take the holy name everywhere. Political protest, I don't know what the protest was. Maybe there was some connection. Maybe it was affecting our devotees. So maybe they had a reason. But Lord Chaitanya took Harinam Sankirtan out as a political protest. When the Chandkazi stopped Sankirtan, then Lord Chaitanya told everyone, come on Sankirtan. The Chandkazi said, no more Kirtan. So Lord Chaitanya told everybody come, and they all went, and they all chanted, and they all protested that we're going to do Sankirtan. So that was 500 years ago. And Lord Chaitanya organized civil disobedience protest because they tried to stop Sankirtan. So if they try to stop Sankirtan, then we will protest, yeah. Okay. คำถามของชายมันดีนะคะถามว่ามันดีได้เห็นว่ามีการที่สาวกเนี่ยไปทำแบบว่าไปประท้วงด้วยแล้วไปหารินามด้วยอะไรอย่างนี้แสดงกุลมาราบอกว่าต้องดูก่อนว่าการไปประท้วงแบบนั้นเพื่ออะไรอาจจะเพื่อเกี่ยวอะไรกับเราหรือเปล่าเกี่ยวกับเพราะว่าตอนสมัยเจตนามาบูเนี่ยเจตนามาบูก็บอกให้มีการออกไปประท้วงตอนที่จันกาสีเนี่ยมาบอกว่าให้หยุดทำเกตันเท่านั้นเจตนามาบูก็ไปประท้วงเหมือนกันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์แต่จุดมุ่งหมายก็คือการให้พระนามกับผู้คนอันนั้นก็กัน Yes, Guru Maharaj is not about like not about religion. It's about only political. But when they went to protesting something like that, but they thinking about Hare Krishna Mahamantra, something like that. Okay, that's good. If there's a lot of people, it's good to go and chant. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna.
All right. Some other questions there? Yes, Guru Maharaj. Bhadaji, go ahead. Yes. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna. Guru Maharaj, I wanted to ask regarding this sloka today. It says that we request Krishna to actually remember whatever we have done for him at the time of death. So I'm wondering how to actually understand the mood of the sloka, because even when we do like karma yoga, we are supposed to do without expecting without being attached to the fruits, and devotional service should be without motivation. It's unalloyed, and there should be no motivation in the devotional service. So this sloka seems to indicate that, when we do something for somebody, we are expecting them to remember it, and in this case it's Krishna. So how do we understand this, the mood of this sloka, Guru Maharaj? Well, we understand that it's like an awakening to people that we should understand at the end of life. We have to be conscious how we've used our life. So the sloka is there to remind people that you should think about it before the time of death. You should try to do something good, because at the time of death you don't want to be in that position that you never did anything for the Lord. So at least it makes people aware that you're supposed to do something. You should use the life in the proper way to do some good, to do some service for the Lord. You don't have to pray like that, but at least we should be conscious to do something, not to just waste our life in sense gratification. So that mantra is there just for those people who may never think about doing anything. That they would think, well, I better do, I never did anything in my life, So, what would the Lord have to remember? If I never did anything, He won't remember me, that I never did anything. So I better do something. I better start doing something before it's too late. And the life will be over. You never did anything. What will happen? Where will you go? So it's like that. It's like an awakening. People think more about the goal of life, the purpose of life, not to waste their time. So ทีนี้กุลวาก็บางทีก็ถามว่าแล้วในสรุปนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าเราทวงแบบว่าเราทำอันนี้เพื่อคริชนานะปกติในพระกฏกิตาคริชนาก็จะบอกเราว่าอย่ายึดติดกับผลของงานแต่ว่าในสรุปนี้เนี่ยคริชนาก็บอกเราเหมือนกับบอกว่าทวงคริชนาว่าเราเคยทำการรับใช้พระองค์ไว้นะอะไรอย่างนี้เราควรที่จะเข้าใจได้อย่างไรแสดงกุลวาบอกว่ามากกว่าการที่เราสาวกจะมานั่งทวงเนี่ยมันไม่ใช่แต่มันสำหรับให้คนที่ไม่เคยทำอะไรในชีวิตเลยมานั่งคิดมากกว่าว่าถ้าเกิดว่าเจอสลบแล้วจะรู้สึกว่าฉันยังไม่เคยทำอะไรเลยนี่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาบอกว่าคริชนาช่วยจำอันนี้ให้เราหน่อยนะคงไม่มีอะไรให้คริชนาจำได้เพราะว่าเราแบบยังไม่เคยทำอะไรให้พระองค์เลยให้สำหรับคนประเภทนั้นมากกว่า Okay, who is this? Leo Sim? Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Kamadaki. Hare Krishna, Chandra Pranam, please accept my humble obeisance, Guru Maharaj. I would like to know about if every creature being has form, how is the real form of souls? Is it like Krishna's body as you have said before? If so, could we say about the giraffes also have the soul form like Krishna? Like has 2 eyes, 2 ears, 2 legs? Or if not, how is it, Guru Maharaj? I couldn't get the whole text. Prabhu, could you say it again for me? I mean, it's difficult. The internet's not very stable. Okay, like you have said that every soul has form, right? So I would like to know that is it like how is the real soul? How is the real form of souls? Is it like Krishna's body, as you have said before? If so, could we say that the giraffes also have the soul form like Krishna? Well, we should understand that there's a spiritual world, and in the kingdom of God, there's the spiritual world.
there are living entities, and they have forms, which are spiritual forms, and these spiritual forms can appear, they can appear in many different forms. It's described how the living entities, when they go back to the spiritual world, they have all the yoga powers, and because they have all the yoga powers, they can transform themselves into any different form they like for the service of Krishna. So they have, you know, we have relationships with Krishna, just like the different rasas are there. We do have the form like Krishna, the human form, because we enjoy a relationship with Krishna, but we can also take different forms, and there are all kinds of living entities there in the spiritual world. And the different souls will transform themselves into different forms. Sometimes they'll become bees, and there'll be sometimes birds, and sometimes different, and then of course cows are there, a lot of cows are there. They will take all of these different forms just simply for the pleasure of Krishna. Okay. I see. Yeah, it's described in quite detail in a book called the Brihad Bhagavatamrita, which was written by a direct disciple of Lord Chaitanya Mahaprabhu named Sanatana Goswami, and he describes how the living entities in the spiritual world can take all of these different forms. Their bodies can transform themselves into these different forms of life, just simply for the pleasure of Krishna. I see. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna, Prabhu. Okay, Archana. โอเคก็คือโปรจีนะคะก็ถามว่าอยากจะทราบถึงรูปลักษณ์ที่แท้จริงของดวงวิญญาณงั้นก็หมายความว่ารูปลักษณ์ที่แท้จริงของดวงวิญญาณก็มีเหมือนกับกฤษณะไหมที่มีสองแขนสองขาหน้าหนึ่งสองตาอะไรอย่างนี้อันนั้นคือรูปลักษณ์ของดวงวิญญาณที่แท้จริงของเราด้วยไหมนะคะแสดงคุณมาราบอกว่าที่โลกทิพย์เนี่ยเวลาสาวทุกคนเนี่ยจะอยู่ในอารมณ์ของการรับใช้กฤษณะซึ่งอันนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ในหนังสือที่ชื่อบริหัตบกวัตที่เขียนโดยสนาตันโกสวามีในนั้นเนี่ยจะอธิบายไว้ว่าจุดมุ่งหมายของสาวกเนี่ยคือจะทำกิจกรรมอะไรก็แต่เพื่อเป็นการรับใช้กฤษณะเพราะฉะนั้นในโลกทิพย์เนี่ยสาวกจะรับเอาร่างไหนก็ได้เพื่อที่จะใช้ร่างนั้นเนี่ยในการรับใช้กฤษณะได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าทุกร่างเนี่ยก็จะมีความสุขในการรับใช้พระองค์เนี่ยเหมือนกันอันนี้ก็เป็นคำอธิบาย Okay. Are there any questions from the Chinese devotees today? Tulsi Gopinath, Mataji? Hare Krishna. Are they muted? Tulsi? No, Guru. Is she the translator? Yeah. Then how can we hear her? Okay. No. Maharaji, no Chinese translator, so no question. No question. Where is she? What's doing? The translation, no? Oh yeah, now she's not there. Harivamsa Prabhu? Or maybe her. Haribo Maharaji. Yeah. I just listen English lecture. No Chinese devotee translate. Merin Fani, Chandama. Nobody. Yes. Nobody translate. Yes. What happened? Maybe some Chinese devotee is very busy. No, Tulsi Gopinath was there. Tulsi Gopinath was there going to translate. What happened? Can't listen.
Oh. What happened, Yeah. Archana? I don't know. She was there, Guru Maharaj, but now she's not there. Maybe her connection or something like that. I will check with this Prabhu one more time. Okay. Subhadi Ryan Prabhu. I will check with him. Who? Okay, she is here. Chidna Tulasi. Hare Krishna Mataji. Tulsi Gopinath Mataji? Maharaji, 我是给他给我的这位大喜。图西马哈拉那个狗皮，那他图那西马哈那个说不是，马大姐他的网不好。他的网不好。对，他就没法翻译了。他在那个群里边说了，他的网不好。你有问题吗？我只听了一部分他翻译的内容。但翻译不多啊。对，没有完整的听到。没有完整。就听到了曼陀罗17的多一部分，18的内容就没有听到。我们没有讲到18，我们只讲17的呀。对，17的一半，16、17的17的第一半就没有听到。17的我们只讲那个钥匙。OK， 我们需要看下一次怎么能改，这个不太好，为什么这样 ？Recording stopped。是。大hilл有问题吗？公巴哈，我上一节课有一个问题，就是讲到纯粹的奉献服务，是唯一解脱生死轮回的方法。我的问题是，在每一个年代也是一样的吗？就是只有通过奉献服务才能达到完美。Okay, so question is it only by pure devotional service that we can perfect our life? Recording in progress. คำถามนะคะถามว่าแค่จากการอุทิศตนเสียสละรับใช้เท่านั้นใช่ไหมที่เราจะสามารถทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ Is it only in this? Is that only for Kali Yuga, or in other ages can you also get perfection by pure devotional service? อันนี้เนี่ยแค่ในกาลียุคนี้เท่านั้นเฉยๆหรือเปล่าหรือว่าในยุคอื่นๆด้วยเช่นกัน Yes, you can get perfection in any age by pure devotional service. คำตอบก็คือใช่นะการอุทิศตนเสียสละรับใช้นี้เนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกๆยุค In every age there is a chanting of the holy names. ในทุกยุคเนี่ยจะมีการสวดภาวนาพระนามังศักดิ์สิทธิ์ And of course, chanting of the holy names requires pure devotion. และการสวดภาวนาพระนามังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ In other ages, there were other processes. Just like in the Satya Yuga, people could do meditation, but they could also chant the holy name. แล้วก็ถึงแม้มันจะมีวิธีอื่นอยู่แต่ว่าหลักๆก็คือผู้คนเนี่ยจะสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ But in the Kali Yuga, there's only the chanting of the holy names. You can get perfection. แต่ในกาลียุคนี้เนี่ยเป็นวิธีนี้เพียงวิธีเดียว We cannot do meditation, we cannot do fire yajnas, we cannot do temple worship. We cannot do them to perfection, but we can chant the holy name to perfection. เพราะในกาลียุคนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำสมาธิหรือทำพิธีบูชาไฟหรือว่าทำวิธีอะไรยากๆได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราทำ
การสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ได้ And Krishna spoke the Bhagavad Gita. Before Kali Yuga began, Krishna spoke the Bhagavad Gita. He was saying only by devotion it could be understood. ก่อนที่คริชนาบอกในพระวรกีตาแล้วว่าแค่จากการรู้ตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าใจข้าได้ So devotional service is always the way. การรู้ตนเสียสละรับใช้เนี่ยเป็นวิธีทางเดียว In every age. ในทุกๆยุค Mega Nian Dai, woman okay, so function for Tongo function for one Kai Hui Kui Ling Sing Shijia. Tongo function for Ulun Shit Kali Nian Dai, Hashit Chitadi Nian Dai, woman okay. Bin Chang one made a chunche的functions, woman Kai Hui Kui Ling Sing Shijia. Okay. Hare Krishna. 好的，收到。Okay. Thank you for that. Okay, thank Archana for her translation. And we're sorry to the Chinese devotees that we couldn't manage to get the translation organized so well today. The internet is very unstable. Okay. 我们感谢所有的奉献者聆听，感谢你们提问。对不起，今天的网络不好，信号不好，对不起。Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Cha.